Azul fell-awen merra, anda ma tellam, akken ma tellam. Ass-agi-ni bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ parce que, au fait, aṭas i yi-d-iceyyɛen des messages, justement par rapport à la violence. Parce que la première fois i d awen-d-xedmeɣ ɣef la violence, donc aṭas, au fait, aṭas les cas i yellan. Donc ass-agi-ni ad commencer par la violence conjugale, tessnem merra d acu mi qqar la violence conjugale, la violence argaz anda ara yekkat, par exemple, tameṭṭut-is. Donc, d acu i bɣiɣ ad wen-d-sfehmeɣ tura deg wagini? Bɣiɣ ad wen-d-sfehmeɣ yiwet lḥaǧa yellan vraiment très, très importante, ansi d-tekk la violence-agini. Tura, au fait, ass-agini ad seyyiɣ amek ara d-répondiɣ merra i wid i yi-d-ipuzin la question sur la violence. La violence, en quelque sorte, tsemma d yiwen imi ara yaɛer ad ikkat lɛibad mebla ssebba, akka i qqaren akkenni. Donc, ass-agini xedmeɣ-awen-d un schéma bac ad wen-d-sfehmeɣ argaz i yekkaten tameṭṭut-is. Llan les cas anida d tameṭṭut i yekkaten argaz-is, mais llan les cas anda yella waṭas, d, amek i s-qqaren, d argaz i yekkaten tameṭṭut-is. Ad wen-d-sekneɣ le schéma i xedmeɣ. Hata. Bac ad wen-d-sfehmeɣ juste à peu près. Wagini d argaz-nni i yekkaten akken tameṭṭut-is. Tagi d tameṭṭut-nni i yettwawwaten akkenni. Donc, avant ad naweḍ ar tiyita, ad nehder qbel ɣef tmeṭṭut-agi. Acuɣer tameṭṭut tettwawwat? Aṭas i yeqqaren, par exemple, tameṭṭut ma d agla, par exemple, mmuten imawlan-is neɣ kra, neɣ tɛac dans une famille pauvre, par exemple, d widak-nni i yettwawwaten le plus. Non, c'est pas vrai. Parce que llant lxalat i d-yekkren, ur sɛint ara imawlan neɣ quelque chose comme ça, mais elles ont du caractère, ça veut dire ǧehdent, weɛrent et tout ça. Donc, la plupart n lxalat, au fait, i kkaten yergazen-nsent, il y a plusieurs cas. Le cas amenzu, ad d-nini, un exemple, c'est un exemple kan. Ad d-nini, tameṭṭut-nni, par exemple, imawlan-is, deg wasmi tella d tamecṭuḥt, responsabilisent. Ça veut dire d nettat i d, en fait, baba-s ixeddem, yemma-s txeddem, neɣ txeddem tibḥirt, neɣ kra, neɣ ad s-nini tameṭṭut-nni tettɛawan yemma-s deg leqdic n uxxam. Tameṭṭut-nni, par exemple, ad tceqqer akk et tout ça. Taqcict-nni, par exemple, tameṭṭut-nni ad tessker ayetma-s d yessetma-s. Annect-agi-ni aṭas i ten-nettwali ɣur-neɣ di Leqbayel. Donc, taqcict-nni ad d-ikkren akken responsable, imi ara timɣur, ad tuɣal, am akken kan wen-d-iniɣ, ad tuɣal responsable, même f iberraniyen ur tessin ara. Ma trumarkim, par exemple, tiqcicin i yeɣɣaren, par exemple, tiqcicin, ad tafeḍ toujours ad tili yiwet teqcict akkagini, cwiya meskint tettsetḥi neɣ kra, ad tafeḍ ad tt-id-tawi akka gar ɣur-s, ad tt-tettḥadar, ad tt-tettɛawan, akk et tout. Donc, daɣenni, remarquez bien, llant kra teqcicin neɣ lxalat, par exemple, imi ara afent argaz, par exemple, argaz-nsent yesɛa les problèmes akk et tout, ttuɣalent ad tili d tameṭṭut-is déjà, umbeɛd wa tuɣal d yemma-s, c'est pour ça ara nsel des fois ad qqarent lxalat: je ne suis pas ta mère. Tagi tsellem-tt merra. Donc tameṭṭut-nni, en fait, ad tesnam i wergaz-nni ayen ay yexdem merra, d nettat ara s-iqqar: "Akka k-t-xedmeɣ, akka k-t-xedmeɣ." Umbeɛd argaz-nni ad innam belli d tameṭṭut-is i ixeddmen kullec, à la fin tameṭṭut-is ad tdébordi, ad s-tini: "Je ne suis pas ta mère." Donc, en quelque sorte, tameṭṭut-nni i iqeblen annect-agi-nni, nettat i s-ildin tiṭ. Ur nhedder ara ɣef wagi. Nhedder juste ɣef la responsabilité n tmeṭṭut. Donc, asmi ara d-temyager d wergaz, d'ailleurs, la plupart n lxalat, par exemple, i yesɛan, i yeṛwan lmeḥna deg temẓi-nsent, d acu i ttqellibent? Ttqellibent juste melmi ara ffɣent deg uxxam, ad ruḥent ad zewǧent. Heureusement, la plupart ttafent irgazen yelhan, mais malheureusement, llant drus deg-sent ttafent irgazen i yuɛren, i yuɛren. Donc, tagi sfehmeɣ-awen-tt-id le côté n tmeṭṭut. Donc, tella tmeṭṭut tebɣa ad teffeɣ vite fait deg uxxam, ad truḥ ad tezweǧ. Donc, ur tettextir ara argaz, des fois, par exemple, nekkni deg Leqbayel, ur nettextir ara argaz. D acu i nxeddem nekkni? Imi ara d-iruḥ yiwen, par exemple, ad iṭleb weltma, neɣ ad iṭleb je ne sais pas qui, acu i nxeddem? Zeɛma, am akken ad nruḥ ad d-nesseqsi f argaz-agi ma d lɛali-t. Mais bon, nwa ad d-nesseqsi. Ad d-nesseqsi la famille-is, ur qqaren ara: "Awa, widak-ina diri-ten." Ad d-nesseqsi l'entourage-ines, ur d-qqaren ara: "Awa, wina diri-t." Kkaten toujours, ma tecfam tikkelt iɛeddan, nniɣ-awen-d, yir lɛebd-nni, ttaggaden-t medden merra, yerna ttqadaren-t. Acuɣer? Parce que ugaden f ad yuɣal fell-asen. Donc, win ad testeqsiḍ akka, ad k-yini: "Ah, d lɛali-t, awah, d lɛali-t." Donc, imawlan, imi ruḥ ad seqsin f argaz, ad s-inin d lɛali-t, ad s-inin: "Iha, argaz lɛali, ha xawi yelli-tneɣ." Donc, imi ara taweḍ axxam, dagi tura ad wen-d-splikiɣ d acu i yellan dagi. Donc, tagi sfehmeɣ-awen-d f tmeṭṭut-nni, amek i tuɣal tettwaḥqar, tettwawat. Juste une chose. Nekk heddreɣ-d en général. Aṭas i yi-d-ittruḥun f les détails. Wagi akka, wagi akka, wagi akka. Ay kun xedmeɣ en détail, ad teṭṭef la vidéo-agi ssaɛa neɣ snat. Donc xedmeɣ-d en général kan. Ad wen-d-fkeɣ d amek tameṭṭut i tettuɣal tettwawat. Ad wen-d-rnuɣ daɣen argaz amek i yettuɣal daɣen il est violent neɣ yettwawat daɣen netta. Tura ad nuɣal ar wergaz-nni, par exemple, i yekkaten akken tameṭṭut-is. Argaz i yekkaten tameṭṭut-is, généralement, d irgazen, en fait, i yellan, asmi llan d imecṭaḥ, imawlan-nsen kkaten-ten. Tecfam l'histoire-nni i wen-d-xedmeɣ akken n tlata lɛibad, anida yiwen kkaten-t imawlan-is, ttɛeggiḍen fell-as akk, et cetera. Widak-nni, généralement, tteffɣen-d sin les cas deg dderya-nni. Soit tafeḍ yiwen yessusum ur d-ihedder ara akk, soit tafeḍ yiwen il est violent. Ça veut dire, d win i yettuɣalen yekkat wiyaḍ, yekkat lɛibad deg ubrid, neɣ yekkat tameṭṭut-is. Mais, ad wen-d-sfehmeɣ le cas de la violence conjugale, c'est vraiment très, très compliqué. Ad wen-d-sfehmeɣ amek. Tameṭṭut, par exemple, asmi ara taf argaz, comment ça se passe? Ad iruḥ, par exemple, ad tt-id-iṭleb le mariage, par exemple, ussan imenza, même avant, parce que mačči am zik, zik-nni ad iṭleb yiwen tameṭṭut kan, ad iruḥ ar imawlan-is ad tt-ixṭeb, ad yexdem akka ad tt-yaɣ. Sauf que les temps, ils ont changé. Tura, argaz ad yissin tameṭṭut, ad ffɣen, ad ddun lwaḥid, ruḥen ad ččen, ruḥen ad swen lqahwa, ruḥen ad hedren, ad changin, akk i tiddu, issin-iyi, ad kem-issineɣ. Sauf que un homme i yellan violent, yeɛni ur yi-d-ɣɣaret ara, parce que fad les appels i d-ikecmen deg ṣṣbeḥ. Donc, nniɣ-awen, donc, l'homme violent, amek i yettwaxdem? L'homme violent, déjà, c'est un manipulateur. Un homme violent, c'est un manipulateur. La deuxième des choses, c'est qu'il est très intelligent. Il est manipulateur. Il est pervers. D acu umi qqaren manipulateur? Manipulateur, tessnem-t merra. Ça veut dire d winna ara wen-d-ihedren, ken-iqenneɛ ad txedmem lḥaǧa, par exemple, ur tebɣim ara ad txedmem, ad ken-iqenneɛ. Pervers, d winna ara wen-ixedmen lmal, ad ken-iwet, ad teɣlim ar lqaɛa, par exemple, ad iṭṭalay, ad ittaḍsa. Ccɣel ma akken kra ur illi. Jamais ad yesteɛref belli yeɣleḍ. Voilà, donc ur wen-d-ḥekkuɣ ara aṭas, après wen-d-fkeɣ les détails ma tebɣam, ad wen-t-id-fkeɣ par la suite, par écrit. Donc, argaz-nni yellan akkenni, manipulateur et violent, ad tafeḍ au début-nni, ad tafeḍ d lɛali-t mliḥ, mliḥ, mliḥ akya. Ad tafeḍ yettḥessis, ad tafeḍ yettḥadar tameṭṭut-is, ad tafeḍ d lɛali-t ar imawlan-is, d lɛali-t ar leḥbab-is, d lɛali-t ar medden merra. En fait, l'étape tamenzut d tagi. Argaz-nni n diri, win i yellan akken violent, ad yili ḥnin, yerna yefhem medden merra, yerna yessen medden merra. Wagi d udem, ad sen-d-tefk udem lɛali. Axaṭer par la suite, asmi ara tt-ikkat, ma d agla truḥ tectka, s-inin, ah, bah, jamais, argaz-nni d lɛali-t. Donc, c'est pour ça i wen-d-nniɣ tikkelt iɛeddan, nezzhet les vidéos wen-d-nniɣ yakan. Nniɣ-awen-d lɛebd imi ara yissin argaz neɣ tameṭṭut ass amenzu, ur ilaq ara ad s-iḥku kullec lḥayat-is. Les problèmes i tesɛam daxel, s zdaxel i llan. Donc, ur ten-id-ssufuɣet ara. Tant que lɛebd ur t-tessinem ara, tant que ur ḥekkut ara lḥayat-nwen, parce que ur teẓrim ara deg wat yellan lɛebd-agi-nni. Donc, argaz-nni wen-d-nniɣ akken il est violent, d acu ara yexdem? Ad iṭṭalay bien, ad ittḥessis d acu i d-qqaren, wa d-ihedder ḥaca lehdur lɛali. Donc, ar imawlan n teqcict-nni ad d-ibin d lɛali-t, ar wayetma-s d lɛali-t, ar leḥbab n teqcict-nni d lɛali-t, ar les voisins d lɛali-t, même des fois ar la police d lɛali-t, ad iwet au maximum, akken ur s-ttfiqen ara la police, et cetera. Donc, comment ça se passe? Nniɣ-awen-d, la première étape, ad iṭṭalay bien, il faut qu'il observe tout, ad iẓer akk d acu i iḍerrun akk. La deuxième des choses, ad ittḥessis d acu d-thedder tmeṭṭut-nni, d acu d-heddren wiyaḍ. Tis tlata, aqemmuc-is yelha, ḥaca ayen lɛali, ça va, ḥemdullah, ma zemreɣ ad k-ɛawneɣ, ad k-ɛawneɣ. Voilà, wagi d le système-nni. Umbeɛd tameṭṭut-nni, ad s-tini, waw, argaz-agi, il est magnifique. Ma trumarkim, tameṭṭut, par exemple, asmi ara tettɛic deg uxxam, c'est normal, nettɛic akk deg uxxam-nneɣ, nettɛic merra d la famille-nneɣ, nettnaɣ d baba-tneɣ, nettnaɣ d yemma-tneɣ, nettnaɣ d waytma-tneɣ, nettnaɣ d lǧiran, et cetera. Ma d agla yiwen, par exemple, yesɛa le caractère. Par exemple, tura tameṭṭut-agi i yuɣ akka, tesɛa le caractère, tettnaɣ d waytma-s neɣ kra. Asmi ara d-iḥḍer wergaz-nni, ad tt-iwwet neɣ kra, ad truḥ ad tcetki, ad s-inin, de toute façon, même deg uxxam akken i ɣ-txeddmeḍ, donc temméritiḍ. Tfehmem-iyi-d? C'est pour ça i wen-d-nniɣ yettḥessis. Imi ara s-teqqar gma-nni diri-t, neɣ weltma-nni diri-t, neɣ baba-nni ixdem-iyi akka, neɣ yemma-nni ixdem-iyi akka. A wen-ixdem la même chose, ara s-ixdem i tmeṭṭut-nni, s-ixdem la même chose, imi ara truḥ ad tcetki, ad s-yini de toute façon, kemm yakan akka i tettwaxedmeḍ. Donc, c'est pour ça. Donc, lɛebd ad tafeḍ ḥnin, mais c'est pas en général. Heddreɣ-awen-d ariḍa, c'est pas en général. Heddreɣ-awen-d nekkini, c'est des cas, plutôt heddreɣ-awen-d en général, ur d-heddreɣ ara pour des cas particuliers. Donc, argaz-nni d acu ara yexdem? Akka i wen-d-sfehmeɣ akka dagi. Raju. Voilà. Wagini nenna-d d argaz-nni i yuɛren akkenni. Tagi nenna-d d tameṭṭut-nni i yettwawwaten akkenni. Donc, tesɛa baba-s d yemma-s, tesɛa gma-s d yessetma-s, tesɛa leḥbab-is, c'est des amis garçons neɣ c'est des amis filles, tesɛa les voisins-ines, tesɛa la police. Akka? Bon. Tura mi ken-qqareɣ ar dinna, teẓram-d kullec. Raju, ad régleɣ juste portable-agi. Raju 2 secondes. Voilà. Donc, argaz-agi nenna-d d acu ara yexdem tikkelt tamenzut. D acu ara yexdem? Ad ikumaṣi ad s-d-ixelleq les problèmes bac amek ara yekkes akk. Wigi akk ad ten-yekkes akk. Amek ara tt-issefreq f baba-s d yemma-s? C'est simple. Ad s-tt-id-ikcem yiwen système, parce que tameṭṭut-nni ad s-teḥku, ad s-tini baba d yemma, baba akka i yettwaxdem, yemma akka i tettwaxdem. Donc netta yesla-d. Donc acu ara yexdem, ad s-yini. Parce que argaz i yellan violent, ad wen-t-id-iniɣ en général, après ad kemmleɣ, après ad d-uɣaleɣ l'explication-agi yiwet s yiwet. Argaz yellan violent, ad iwet par tous les moyens bac ad yeǧǧ tameṭṭut-nni weḥd-s. Ur ad tt-issefreq f baba-s, f yemma-s, f ayetma-s, f leḥbab-is, f lǧiran-is, f xwal-is, et cetera. Ad tt-iwet, ad tt-issefreq merra. Ad s-d-ixleq akk les problèmes f la famille-is merra. Donc, ad wen-d-fkeɣ en détail, ara wen-d-fkeɣ en détail amek ara s-ixdem i yimawlan-is, amek ara yexdem i wayetma-s d yessetma-s, amek ara yexdem i leḥbab-is, amek ara yexdem i les voisins, amek ara yexdem i kullec akk. Donc, ad ikumaṣi deg baba-s d yemma-s, parce que wid i yeɛzizen ɣur-neɣ nekkni, i yeɛzizen d baba-tneɣ d yemma-tneɣ, on est bien d'accord. Ad s-yini, baba-m, baba-m, ur ẓriɣ ara acuɣer, mi ḥsab-iyi Rebbi am akken ur s-ɛǧibeɣ ara. À chaque fois ara s-heddreɣ, ur yi-d-yettarra ara, yetteqqes-iyi-d s lehdur, akkit, et cetera. Yemma-m tetteddu d baba-m. Umbeɛd ad s-ṭṭel tameṭṭut-nni, ad s-tini, c'est vrai, baba akken i yettwaxdem, yemma akken i tettwaxdem. Ad s-tini, écoute, d kečč kan i d argaz-iw, tixer-iyi baba d yemma-agi. Donc ad iwet ad s-ikkes déjà baba-s d yemma-s. Donc taqcict-nni ad truḥ ar baba-s d yemma-s, ad s-teqqar, oui, acuɣer ɛni s-tennam akka i urgaz-iw? Parce que winna yeskiddib, nniɣ-awen-d, c'est un manipulateur, ad tt-immanipuli belli baba-s d yemma-s diri-ten. Donc ad iruḥ ad s-yini, taqcict-nni ad truḥ ar imawlan-is ad s-tini, oui, tennam-as-d i urgaz-iw akka, ad s-qqaren d lekdeb, ad sen-tini d ṣṣeḥ, tennam-as-d. Umbeɛd ad tennaɣ d baba-s d yemma-s, atan, atan baba-s d yemma-s ttwakksen. Donc, ikkes-as baba-s d yemma-s. Umbeɛd ad d-yuɣal ar gma-s d weltma-s. D acu ara yexdem? Puisque gar waytmaten d tyessetmatin, c'est très rare anida ara tafem, par exemple, aytmaten d wayessetmaten mmezgen-d très bien. Donc, d acu ara yexdem? Ad d-ikcem, ad sen-iger taɛdawit gar nettat d weltma-s neɣ nettat d gma-s. Donc, ad tkumaṣi, oui, gma-m-nni yenna-yi-d akka, yenna-yi-d akka fell-am, après nekk nniɣ-as, voilà, nniɣ-as, je t'en, hein, nniɣ-as, voilà, nekk d tameṭṭut-iw, ad tt-défendiɣ, acuɣer gma-m ara d-ihedder akka fell-am, nekkini ur qebbleɣ ara, akkit, et cetera. Umbeɛd ad s-tini, safi hedret akka fell-i, safi hedret fell-i. Après s-yini, leɛnaya, meɛna ḥader ad s-tiniḍ nniɣ-am-d. Ḥader, ad s-tiniḍ nniɣ-am-d. Ama d weltma-s, ama d gma-s, ad s-tini, nekk nniɣ-am-d, ha-t-a i d-nnan fell-am. Nnan-iyi-d akka, nnan-iyi-d akka, nnan-iyi-d akka, ad tt-isker gar-asen. Ma s-yini, ggal-iyi-d Rebbi, ggal-iyi-d Rebbi, ur s-tenniḍ i gma-m, ur s-tenniḍ i gma-m annect-agi, ni weltma-m, ni gma-m. Ad s-tini, xaṭi ur s-nniɣ ara. Mbeɛd acu ad texdem nettat? Deg uqerruy-is, ad s-tini, ah oui, déjà yakan asmi nella deg uxxam, nettnaɣ déjà. Gma-nni déjà yakan zeɛma yettasem fell-i, weltma-nni daɣen akkit, et cetera, ttnaɣent. Ça arrive. Mais un manipulateur-nni ad d-yaf leḥwayeǧ i s-teḥka tmeṭṭut-nni yakan, teḥka-yas-t-id. Yiwet tikkelt gma yenna-yi-d akka, ixdem-iyi akka, yiwet tikkelt weltma texdem-iyi-d akka, tenna-yi-d akka. Donc ad iṭṭef, ad tt-immodifier ciṭuḥ kan, ad s-yini ha-t-a i d-yenna gma-m, ha-t-a i d-yenna weltma-m. Ḥader, ḥader ad sen-tiniḍ. Ma tenniḍ-asen i txedmeḍ les problèmes i nekkini, nekk ur bɣiɣ ara les problèmes. Tfehmeḍ-iyi? Taqcict-nni amek ara texdem? Ur tettruḥ ara même pas tẓer ni gma-s, ni weltma-s, bac ad s-tini ma d ṣṣeḥ tennam-d akka. Parce que tumen argaz-is. Acuɣer? Parce que teḍra-d yakan wannect-agi-nni gar waytma-s-nni d yessetma-s-nni. Donc, aytmaten d waysetmaten, ikkes-as-ten. Donc, ikkes-as baba-s d yemma-s, ikkes-as gma-s d weltma-s, neɣ aytma-s d yessetma-s. Ad d-teggri les amis. leḥbab i wen-d-nniɣ akkenni, ad d-ggrin les amis. Les amis-nni, donc llan les amis n yergazen, llan les amis n lxalat. Par exemple, mi ara tɣer yiwet quelque part, tesɛa quand même, tesɛa des amis garçons, des amis filles. Par exemple, mi ara txeddem dans un service, tesɛa des amis garçons, des amis filles. Amek ara s-ixdem? Au début, ad s-yini, ah, nekkini ur yi-tuqiɛ ara lmeɛna, ma tesɛiḍ des amis irgazen ur yi-tuqiɛ ara lmeɛna, y a pas de problème. Sauf que par la suite, asmi ara d-iruḥ, par exemple, ad xedmen, zeɛma deg tmeɣra, neɣ je ne sais pas quoi, ad xedmen quelque chose, neɣ kra n wass ad swen un café quelque part, neɣ ad d-myagaren ar tmeɣra. Ad d-iruḥ l'ami-ines, ad d-iruḥ ɣur-s, ad s-yini bonjour, ma ça va, akk et tout. Ad leḥqen axxam, ad s-yini, ẓriɣ-t amek i kem-id-iṭallay. Ẓriɣ-t i kem-id-iṭallay ara zeɛma c'est des amis. Iṭallay-ikem-id autrement. Tfehmeḍ-iyi-d, tfehmem-iyi-d acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Ad s-yini nekki, ma yella kemmi d tameṭṭut-iw, ur bɣiɣ ara ad tuɣaleḍ ad teẓreḍ lɛebd-nni. Xaṭi, ṭṭal ɣer allen-is. Allen mačči d allen n win i yesɛan nniya. S tḥeṛṛaymit i kem-id-iṭallay. Donc, je ne veux pas. Tura, ma yella nekki d argaz-im, qqim yid-i, ma yella tebɣiḍ ad tedduḍ yid-s, ruḥ ad tedduḍ yid-s. Donc, tameṭṭut-nni, automatiquement, ad s-tini, d'accord, ad s-tini, d'accord, ihi ma ur tebɣiḍ ara, ihi dayen. Donc, umbeɛd, wagi d argaz-nni, ad texdem akka ad tekkes. Ad yuɣal ar temdukelt-nni-ines. Ad s-yini tamdukelt-nni-inem, ah, ẓiḍ acu i d-tenna. Wallah, tenna-yi-d lukan nekk i k-issnen d amenzu, ur k-temmirit ara tinna. Fehmin? Teṭṭalay-iyi-d, tettdumandi-yi-d, teqqar-iyi-d ma neffeɣ lwaḥid, akk, et cetera. Tameṭṭut-nni ad tasem, automatiquement ad tasem. Ad s-yini mi ḥader, ad s-iɛiwed le même coup am baba-s d yemma-s-nni. Ad s-iɛiwed le même coup, plutôt am gma-s-nni d weltma-s-nni. Donc ur tettruḥ ara ar winna ad s-tini ma d ṣṣeḥ neɣ d lekdeb, neɣ ad truḥ ar temdukelt-nni, ad s-tini, ah oui, safi tettḍergi-yi-k-id, ibbah, tura ad tt-kkseɣ, ibbah, tura ad tt-kkseɣ direct. Amek ara texdem? Donc, ikkes-as daɣenni amdukkel-is d temdukelt-is. Ikkes-as-ten. Acu i s-d-iqqimen? Qqimen-as-d les voisins, puisque les voisins ttɛicen dinna, ttemyussanen, et cetera. Donc, ad s-yini les voisins, ils sont tellement curieux, keččmen-aɣ-d, je sais qu'ad awḍen anda ara d-xelqen lmacakil. Donc, dagi, ur s-iqqar ara i netta truḥ ad truḥeḍ, d netta ad iruḥ ad ten-immenasi direct. Ad sen-d-yaf ssebba, n'importe quelle ssebba, mais ad sen-d-yaf ssebba i s ara yennaɣ yid-sen. Akkenni ur d-keččmen ara bac ad ɛiwnen tameṭṭut-nni. Tura ma d agla yekkes-as baba-s d yemma-s, yekkes-as ayetma-s, yekkes-as imdukal-is, yekkes-as les voisins, teqqim-d la police. Teqqim-d la police. Donc, soi-disant, ma d agla truḥ yewwet-itt, d acu ara texdem tinna? Ad truḥ ad tcetki ar la police. On est bien d'accord. Sauf que, bac ad iruḥ ad tcetki ar la police, ur tt-yettaǧǧa ara. Axaṭer d acu ara s-ixdem? Ad ikkumasi la violence psychologique. La violence psychologique, d ma iḥeqqer lɛebd-nni, par exemple. Ad iḥeqqer tameṭṭut-nni. Kemmi akka, kemm ur tezmireḍ ara, kemm ur tessineḍ ara, kemmi d taɛeggunt, kemmi d taɣyult. Imagine awen-d-ittɛawad yiwen, tout le temps, kečč d aɛeggun, kečč d aɣyul, kečč d ur tessineḍ ara, kečč d ayen. Ad yaweḍ à certain moment kan ad tamneḍ belli d aɛeggun, d aɣyul i telliḍ keččini. Donc, ad s-tt-id-ittɛawad, ad s-tt-id-ittɛawad, ça s'appelle de l'harcèlement psychologique. D'ailleurs, l'harcèlement physique et l'harcèlement psychologique, anwa i yuɛren, c'est l'harcèlement psychologique. Un jour, ad wen-d-xedmeɣ une leçon f annect-agi-nni. Donc, f la police-nni belli tameṭṭut-nni ur tettruḥ ara. Donc, amek i wen-d-nniɣ, amek i tettkumasi la violence. La violence tettkumasi s, amek i s-qqaren, s la violence psychologique. I s-yeqqar, kemm d taɛeggunt, kemm d taɣyult, kemm akka i tettwaxedmeḍ, kemm akka i tettwaxedmeḍ. Tameṭṭut-nni umbeɛd, ur tesɛi ara menhu ara teḥku. Puisque yekkes-as baba-s d yemma-s. Puisque ur tettlaɛ ara gma-s d weltma-s. Puisque ur tettlaɛ ara ameddakel-is d temdukelt-is. Puisque ur tettlaɛ ara les voisins. I menhu ara teḥku? Ur tesɛi ara i menhu ara teḥku. Donc, ad tettawi kan meskint, ad tettawi, ad tettawi. Tikkelt iɛeddan, nniɣ-awen-d deg tkuzint llan des éléments de cuisine i ɣ-ittcabin. Ur tt-id-tufim ara. Iba tameṭṭut-nni ḥesbeɣ-tt ccɣel la cocotte minute. La cocotte minute ad tgerḍ leḥwal ar daxel ad tceɛleḍ, ur tɛelmeḍ ara belli yegwa. Donc, ad terkem, ad terkem, ad terkem, ḥaca ma teṭṭerḍeq-d. C'est la même chose. Tameṭṭut-nni, tant que ad tettwawat, ad tettwawat, ad tettwawat, ad tettwawat, tettwaḥqer, et cetera. Ad terwi ar daxel, donc ur thedder ara. Tura acuɣer i wen-d-hedreɣ ɣef la police-nni, acuɣer ur tezmir ara? Parce que ad tt-immenasi. Ad s-yini, a lukan ad truḥeḍ à la police ad sen-d-thedreḍ, soit ad nɣeɣ baba-m d yemma-m, soit ad ruḥeɣ ad retɛeɣ ayetma-m, soit même nettat yakan, déjà yakan ad tt-ikkat. Ad s-yeqqar, même truḥeḍ à la police tcekkiḍ-asen, ad ruḥen, ad yawin, sɛeddiɣ ssmana, 15 yum, ad d-uɣaleɣ, ad kem-nɣeɣ. Donc ad tagad. Donc ur tesɛi ara menhu ara teḥku, ur tezmir ara ad truḥ à la police ad tcetki, donc ad tt-ikkat kan, ad ternu, ad ternu. Donc, Avant ad naweḍ ar dagini, normalement, ad hedreɣ la première fois i ara tt-yewwet, comment ça se passe. Comment ça se passe? C'est très simple. Tikkelt tamenzut, nniɣ-awen-d ad tt-yettɛayar s uqemmuc. Kemm d taɛeggunt, kemm d taɣyult, ur tessineḍ ara, ur teẓriḍ ara, ur tefhimeḍ ara. Donc, nettat ad teggar kan ar daxel. Umbeɛd ad d-iḥder yiwen waqil d as-ifk aserfiq. Sauf que aserfiq neɣ ad tt-idemmer. C'est un test. Ad ittisti, est-ce que tameṭṭut-nni ad d-tehder neɣ ur d-tehder ara? Est-ce que ad s-tt-id-terr neɣ ur s-tt-id-terr ara? Donc, ma yella ur d-tehdir ara, ad s-yini, tiens, demmreɣ-tt ur d-tehdir ara, aju azekka ad s-fkeɣ aserfiq. Donc, azekka ad s-ifk aserfiq, yerna ad tt-isseqneɛ, puisqu'il est dans la manipulation. Ad s-tini acuɣer i yi-d-tewteḍ, ad s-yini wteɣ-kem-id parce que txedmeḍ akka, txedmeḍ akka, txedmeḍ akka, txedmeḍ akka. Ad s-tini d lekdeb, mais netta comme il est fort dans la manipulation. Donc, ad tt-imanipuli, ad tt-iqenneɛ belli d ṣṣeḥ texdem annect-nni. Donc, ma yella d tameṭṭut ara s-yini tewteḍ-iyi, c'est la dernière fois i d-tewteḍ, akkit, et cetera, dayen ad ruḥeɣ, akkit, et cetera, et cetera. Acu ara yexdem? Ad s-d-ittru. Ad s-d-ittru, ɛlayam, semmeḥ-iyi, wellah ma ẓriɣ acuɣer i kem-id-wteɣ, wellah ma ẓriɣ akk-ya. Ma yella tsemmeḥ-as tmeṭṭut-nni, terwi fell-as. Ça veut dire ad d-yuɣal azekka-nni, ad s-iɛawed la même chose. Ḥaca ma tameṭṭut-nni tennum tiyita. Donc, ha-tt-a amek i tettkumasi la violence. Ad tt-iwet neɣ ad tt-idemmer, ma d agla tsemmeḥ-as, ad tuɣal ar wayen nniḍen. Ma d agla ur s-tesmiḥ ara, ad s-yettru, ad s-iṭleb ssmaḥ, ad d-tuɣal, mais au bout d'un moment, ad yuɣal ad tt-iwet daɣen. Umbeɛd ad s-yettru, ad s-tesmeḥ, kan, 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 ḥaca ma yesnum-as. Arma yufa-yas abrid bien. Donc, ad yi-d-tinim tura, à partir de quel moment, à partir de quel moment i tezmer tmeṭṭut-agi ad d-taki? Alors, ad wen-d-iniɣ lḥaǧa, c'est vraiment très, très difficile. Puisque nniɣ-awen-t-id tikkelt iɛeddan, anda wen-d-fkiɣ l'exemple-nni n win i yuɛren akkenni, ixeddem ḥaca lmal i medden, nniɣ-awen-d ttaggaden-t medden, en même temps daɣen-nni ttqadaren-t. Acuɣer? Parce que tout simplement, ttaggaden ɣef ad d-idewwer fell-asen. Donc, comment ça se passe? C'est que il y a une seule chose. Ma tṛumarkim, xedmeɣ-awen-d yiwet lḥaǧa dagi. Wigini, d acu-ten? Wigini, d dderya-nsen. Acu kan tt-id-rreɣ akka? Voilà. Voilà. Donc, wigini, d dderya-nsen. Donc, tameṭṭut-nni, mu tesɛa ara dderya, par exemple, mu tesɛa ara dderya, ad ikkat kan deg-s, ad ikkat kan deg-s, ad ikkat kan deg-s, arma d asmi ara temmet meskint, neɣ d acu ara yeḍrun deg-s. Ma d agla sɛan dderya, tameṭṭut-nni, tant que d nettat i yekkat, tant que ur tt-tuqiɛ ara lmeɛna. Mais asmi ad d-iḥḍer yiwen wass, yiwen wass, argaz-agi-nni ad iwet arraw-is, dinna tameṭṭut-nni tzemreḍ ad nettat ad teṣber. Mais ad tetttuciḍ arraw-is, dinna ça va pas. C'est à partir du moment anida urgaz-nni yellan akken violent, iruḥ yewwet arraw-is, à partir sinna, ad s-tiniḍ dagi, c'est fini. Tekkateḍ-iyi nekki, ur yi-tuqiɛ ara lmeɛna, mais bac ad tetttuciḍ arraw-iw, jamais. Jamais. Hata à partir de quel moment. Donc, nenna-d, argaz i yellan violent, il est beaucoup dans la manipulation. Manipulation, manipulation. C'est un pervers, le pervers, d win ara ken-id-iwten, ken-iqerḥ lḥal, et cetera, ken-id-iṭṭalay, yettaḍsa. Un homme violent, i yellan pervers daɣen-nni, jamais ad yesteɛref belli yeɣleḍ. Yeqqar toujours, bon, on va pas mélanger. Llan lɛibad ur ṭṭalaben ara ssmaḥ, neɣ ur steɛrifen ara belli ɣelṭen. Acuɣer? Parce que tout simplement, amek i qqaren? Qqaren, ma yella nniɣ-as ɣelṭeɣ tikkelt-agi, c'est que i d-qqaren chaque fois, c'est que tikkelt iɛeddan tɣelṭeḍ, même tagi tɣelṭeḍ. Ur heddreɣ ara, c'est pas le même cas. Qqareɣ-awen-d ar ur d-heddreɣ ara en particulier, heddreɣ-d en général. Le mode de fonctionnement, la violence conjugale, c'est ça. Hata. Donc, ḥader ad tkupim le contact d imawlan-nwen. Malgré argaz-nni, il est manipulateur, ad wen-yini, ḥader ad tlaɛiḍ baba-m d yemma-m, neɣ baba-k d yemma-k, peu importe, il faut toujours garder le contact d baba-s d yemma-s. Acuɣer? Axaṭer azekka ma yella ur tettlaɛiḍ ara baba-k d yemma-k, par exemple, tameṭṭut-nni tettlaɛi baba-s d yemma-s, azekka anda ara truḥ? Ma tgardi un bon contact baba-s d yemma-s, azekka ad teffeɣ deg uxxam n urgaz-is, ad truḥ axxam n imawlan-is. Akkagini. Mais ma d agla ur tettlaɛi ara baba-s d yemma-s, anda ara truḥ? Ça veut dire teḥṣel. Parce que le but n urgaz-nni yellan akken violent, c'est ça. C'est qu'ad iwet par tous les moyens, ur tseɛɛu yiwen, yiwet s yiwet-is ara teḥku, tis snat akka ara tt-ɛiwnen, tis tlata anda ara truḥ ad tɛic. Donc, ad s-ikkes kullec. Ha-tt-a, d acu mi qqaren la violence conjugale, d tagi. Umbeɛd llant lxalat daɣen-nni, même gardint, par exemple, le contact, parce que llan yergazen i yellan violent, wagi fkiɣ-awen-d le cas extrême, ça veut dire wagi-nni, anida argaz-nni yekcem dans la manipulation, et cetera. Mais ma d agla yiwen, c'est un homme juste violent kan. ur s-ikkis ara imawlan-is, ur s-ikkis ara ayetma-s, akk, et cetera. Généralement, ad tafem d tameṭṭut-nni, parce que d acu i tettxemmim tmeṭṭut-nni, teqqar-as, ur ttuɣaleɣ ara axxam imawlan-iw. Déjà, ɛettbeɣ-ten acḥal, tura imi meqqrit akka, mačči tura ara sen-uɣaleɣ ar dinna. Tfehmem? Surtout ma tesɛa dderya. Ad s-tini ad uɣaleɣ, nekk déjà ur xeddmeɣ ara, iṣurdiyen wac, ad ruḥeɣ ad sen-rnuɣ arraw-iw i baba d yemma ur yesɛin ara iṣurdiyen. Ayetma, ahat ur yi-ttawin ara, zemren ahat ad yi-ɛawnen ciṭuḥ, ma yi-ttawin ara. Donc tameṭṭut-nni ad teṭṭalay toujours meskint, ad s-teqqar kan ur nuɣ ara leɛtab i wiyaḍ. Ad tettawi fell-as, ad tettwawat, ad tessusem, ad tettwawat, ad d-taf tisebbiwin acuɣer tiṭ-is d tazegzawt, ad d-taf tisebbiwin acuɣer ur tettqudur, akk, et cetera. Ha-tt-a. Tagini, c'est la première des choses. La deuxième des choses, c'est que llant lxalat i wen-d-nniɣ ttwaxedment ccɣel les cocottes-minute. Ad jemɛent ar daxel, ad jemɛent ar daxel, ad jemɛent ar daxel. Et donc, tura, la loi, ama la loi française, ama la loi européenne, peu importe. Tella la légitimité de défense. La légitime de défense, d acu-tt? Qqaren-as yiwen n lemtel en français, qqaren-as œil pour œil, dent pour dent. Amek? La légitime défense d tagi, œil pour œil. Ma yessusef-ik-id yiwen, susef-it. Ma yefka-yak yiwen aserfiq, efk-as aserfiq. Ma yewwet-ik yiwen s lbunya, efk-as lbunya. Tagi qqaren-as la légitime de défense. La légitime défense, anida telliḍ en tort, par exemple, ma yella yewwet-ik-id s userfiq, kečč tewteḍ s lbunya. Deg la loi, tettwakonsidiri aserfiq-nni d walu, mais lbunya-nni, oui. Acuɣer? Parce que aserfiq ad k-yerr aḥekkik d azeggaɣ, mais après ad ikkes. Lbunya-nni yezmer ad k-yesderɣel, yezmer ad k-yerẓ anzaren-ik, yezmer ad k-yerẓ tuɣmas-ik, donc lbunya-nni i yuɛren. Malgré d wayeḍ i k-id-iwwḍen, yefka-yak-d aserfiq, kečč tewteḍ s lbunya, iwwa d kečč i iɣelṭen. D tagi umi qqaren la loi. Donc tameṭṭut, d'ailleurs tura dans la loi française, par exemple dagi deg Fransa, acḥal les associations i yellan zeɛma la lutte pour les droits de la femme. Llant des centaines, zemreɣ ad d-iniɣ des milliers d'associations. Comment se fait-il que chaque année, il y a toujours le même nombre lxalat i yettmmaten sous le coup de la violence n yergazen-nsent en 1800 neɣ en 2020? Il y a un problème. Lḥukuma tettak-d iṣurdiyen i les associations bac ad ɛiwnen lxalat. Il y a des associations i yettɛawanen, bien sûr. Par exemple, d acu i xeddment les associations? Par exemple, ma yella tameṭṭut tettwawat, ad truḥ ad tcetki. Ur d-ḥkuɣ dagi deg Fransa comment ça se passe. Tameṭṭut i yesɛan du caractère, ad tt-iwet wergaz-is, d acu ad texdem? Ad truḥ ar la police, ad tcetki fell-as. La police ad d-ruḥen, ad tt-awin. D'ailleurs, ur ttfehmeɣ acuɣer ur ttcetkint ara lxalat. Acuɣer ur ttcetkint ara lxalat à la police? C'est pour ça ur ǧǧiɣ la police à la fin, ur tfasiɣ ara. Donc, imagine tura tameṭṭut-nni ad truḥ à la police, ad sen-tini argaz-iw yewwet-iyi. Ad d-ruḥen axxam, ad ṭṭallen, d ṣṣeḥ, tiṭ-is d tazegzawt, akk, et cetera. Acu ad xedmen? Ad ṭṭfen, ad s-wten en garde à vue n 48 heures, 24 heures neɣ 48 heures, bac ad iɛeddi ɣer le juge. Ad iɛeddi ɣer le juge en comparution immédiate, ad iɛeddi ɣer le juge, acu ad xedmen? Ad s-inin ad k-nefk 3 mois avec sursis, ça veut dire ur yettɛeddi ara lḥebs. Ad s-xedmen zeɛma, ad s-xedmen une interdiction d'approcher le domicile conjugal. Ça veut dire, ad s-inin interdit ad tqerbeḍ axxam n tmeṭṭut-agi-inek. D'accord. Comme netta, il est malin, il est dans la manipulation, akka i d-nenna, d acu ara yexdem? Ssmana-nni tamenzut, la police ad t-ɛassen. Donc, ass amenzu ur yettɛedday ara din, 2 jours, 3 jours, 4 jours, 5 jours, ur yettɛedday ara din. Neɣ ad ten-iɛass, parce que la police, c'est très facile ad ten-tɛeqleḍ. Soit tafeḍ deg tlata yid-sen daxel n ṭumubil, ad qqimen deg ṣṣbeḥ alamma d leɛca, parce que ttɛassan, neɣ tafeḍ s ṭumubilat la police. Donc, netta ad ten-iɛass, ad ten-iɛass daɣen-nni. Amek ara yexdem? Ad iḥḍer lweqt anida la police-nni ad s-inin, ah, c'est bon, ihi, atan argaz-agi, atan ifhem-itt, atan yettuɣal ar din. Azekka-nni ur d-ttuɣalen ara. Azekka-nni argaz-nni-ines ad yuɣal ar tmeṭṭut-is, ad s-yini, tcetkiḍ-asen, ruḥet ar la police. À partir de là, dagi i neqqen yergazen lxalat-nsen. Parce que un manipulateur, ilaq lɛebd, ma d agella, par exemple, d aylaw, ad iqqim toujours d aylaw. C'est pour ça i qqaren la possession. Dans la manipulation, tella la possession. Ça veut dire ad t-manipuliɣ akken ad yili inu, inu. Ur yettruḥ ara nulle part. Ad ikker ad iruḥ quelque part, soit ad s-hedreɣ gentiment ad yuɣal, soit ṭṭfeɣ, xenqeɣ akk et tout bac ad yuɣal. Donc, c'est umi qqaren la possession. Donc, la police ur d-ɣaren ara. Anda d-ggarent iman-nsent les associations, anda i xedment quelque chose i lxalat-nni, par exemple, imi ara ruḥen ar la police, tameṭṭut ad truḥ ar la police, immédiatement, au lieu ad s-xedmen l'interdiction bac i wergaz-nni ad yuɣal axxam, ad ṭṭfen tameṭṭut-nni, ad tt-awin dans une association, nutni ad s-xedmen la protection. Ccɣel tidak n Marikan, la protection des témoins. Ad tt-id-ṭṭfen, par exemple, tezdeɣ dagini, ad tt-awin, ad tt-wten rebɛaḍ imukan. Par exemple, zedɣen, ad d-fkeɣ un exemple. Tameṭṭut-agi tezdeɣ deg Tizi Wezzu, tettwawat, ad tt-id-awin, par exemple, ar Sedduq, neɣ ad tt-id-awin à la Petite Kabylie, Bgayet neɣ kra, ad tt-sersen dinna. Donc, argaz-nni, jamais ad tt-yaf. Dagi daɣen, c'est la même chose. Am akken Paris, ad tt-awin ar Marseille, par exemple. Ad s-ɛiwden amkan. Tin i yettwawten deg Marseille, ad tt-id-awin, par exemple, ar dagini, ar Paris. Et donc, ad xedmen, commencer la procédure. Ar mufan lɛebd-nni, est-ce que d ṣṣeḥ il est violent neɣ xaṭi, ad ẓren les antécédents-ines, ad ruḥen ad iɛeddi ɣef le psychologue, ad ẓren ma yella akken i yettwaxdem neɣ xaṭi, umbeɛd ad t-kundanin. Soit t-kundanin aseggas, ɛamayen, mais lɛibad am wigini jamais ttɛawaden. Ça veut dire, même yesɛedda aseggas, ɛamayen, 3 snin, 4 snin deg lḥebs, ad d-iffeɣ, ad iqelleb lbeɛḍ lxalat daɛni deg lemsakit i yellan, voilà, vulnérables, i qqaren akken, ur ǧhident ara, ur zmirent ara i yiman-nsent. À partir sina, ad ruḥen daɛni ad commencen la deuxième des choses. Sauf que dagini, l'erreur i yexdem tikkelt tamenzut, ur s-tettɛawad ara une deuxième fois. Ça veut dire, ma yella yettwaṭṭef s tmeṭṭut tamenzut, ur yettwaṭṭaf ara s tmeṭṭut tis snat. Ha-tt-a. Donc, c'est pour ça, tura, lɛibad ur ttcetkiyen ara. Donc, ad uɣaleɣ les associations-nni soi-disant ttɛawanen lxalat, parce que, ad wen-d-fkeɣ juste une question. Nekki, parce que, akken wen-d-nniɣ, xeddmeɣ s la logique. Deg lḥukuma, ama di tmurt-nneɣ, ama dagini, llant lxalat i yellan deg le gouvernement. Lxalat-nni zemrent xedment des lois anida tameṭṭut-agini ur tettwawat ara. Akka. Sauf que, ar ass-agini, il y a aucune loi. Il y a des mesures d'éloignement, il y a des mesures de sanctions, et cetera. Mais ar wass-agini ttwawatent lxalat-nni, ar wass-agi ttmmatent lxalat-nni. Init-iyi-d d acu i xedment les associations-agini. Ad wen-d-fkeɣ yiwet lḥaǧa. Mais tagi gret-tt bien deg uqerray-nwen. La plupart, les associations, neɣ la plupart, par exemple, les juges, ils sont, ttruḥunt-d lxalat, mais c'est une exception, hein, c'est une exception. Ttruḥunt-d lxalat anda i d-steɛmilent belli irgazen-nsent kkaten-tent. Ad txebbec udem-is, ad tcerreg aqendur-is, et cetera. Umbeɛd ad xedmen akka, ṭṭfen argaz-nni, ad t-wten lḥebs. Umbeɛd, à partir de là, aṭas i yellan lxalat i yesteɛmilen akka. Lxalat i yesteɛmilen akka, nekk ɣur-i, semmaɣ-asent c'est des égoïstes. Acuɣer? Parce que ad tger lekteb f urgaz belli yewwet-itt, neɣ argaz ad iger lekteb tameṭṭut tewwet-it, lḥukuma-nni ad teṭṭef lɛebd-nni soi-disant yettewten akkenni, ad t-gren ar lḥebs. Asmi ara afen belli ur ixdim kra, d acu ara xedmen? Ad s-inin, ah, ziɣen lxalat-nni skiddibent, neɣ argaz-nni yeskiddib. Ha-t-an acuɣer les lois ar ass-agini ur zmiren ad ẓren un homme violent. Ma d agla argaz-agini soi-disant. Argaz-agini soi-disant. Wagini d ṣṣeḥ il est violent. Llant wid i yedipuzin kan plainte fell-as. Wagini yeshel, ad s-tiniḍ iwet-iyi-d, ad ṭṭallen, tafen d ṣṣeḥ il est violent, ad t-ṭṭfen ad t-gren lḥebs. Mais wagini, il est violent, mais il fait attention. Mi yessaweḍ yiwen wass anida yewwet vraiment tameṭṭut-nni, anida qrib i s-d-ɣer tiṭ neɣ je ne sais pas quoi. Wagini ad ṭṭallen lḥukuma ad afen ur yesɛi ara les antécédents. Yuɛer bac ad s-inin d ṣṣeḥ d wagi i tt-ixedmen. Acuɣer? Parce que llant lxalat-nni i yeskeddben f yergazen-nsent, nni-as argaz-agi yewwet-aɣ. Il y a des cas, zemreɣ ad wen-d-ḥkuɣ, aṭas i d-iruḥen ar ɣur-i, et cetera, et cetera. Mais je vais pas, ur ssimɣureɣ la vidéo-agi bac ad nehder. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa kan. Nniɣ-awen tikkelt iɛeddan, tawerdet, anwa i d l'ennemi n twerdet? Anwa i d aɛdaw n twerdet? Nniɣ-awen-tt-id tagi. Fkiɣ-awen-d la réponse. Nniɣ-awen-d aɛdaw n twerdet d ccbaḥa-s. Tawerdet tellement melliḥet, lɛibad ad tt-id-gezmen bac ad ruḥen ad tt-sfuḥen neɣ ad tt-fken i lbeɛḍ. Mais au bout de 2 jours, 3 jours, temmut. Kwan ad teqqim deg uẓar-is, ad teqqim acḥal. Ci bɣiɣ ad wen-d-iniɣ deg wannect-a. D acu i d aɛdaw n lxalat? Aɛdaw n lxalat i yettwawaten, i yettwawaten. D tidak i yesteɛmilen akken ttwawtent. Parce que mi ara testeɛmel yiwet tettwawet, ad s-d-kksen lekteb, ça veut dire ass-agi ad d-truḥ yiwet d ṣṣeḥ tettwawet, ad s-inin ḥbes, puisque tagi teskaddeb-d. Izmer ḥal tagi daɣen teskaddeb-d. C'est pour ça ara s-ḥekmen i wagini 24 heures. 24 heures neɣ 48 heures. Ad iɛeddi le juge, ad s-yini la mesure d'éloignement. Ur ẓrin ara ma d ṣṣeḥ yewwet neɣ ur tettwawet ara. Tfehmem-iyi-d? Donc wagini, umbeɛd ad s-d-serrḥen. D ṣṣeḥ, il est violent, mais ad s-d-serrḥen. Parce qu'ils sont pas sûrs belli tagi teskaddeb, tagi ur teskaddeb ara, qui prouve belli tagini d ṣṣeḥ tettwawet. Donc, l'ennemi n tmeṭṭut, d tameṭṭut-ya. L'ennemi n urgaz daɣen, d argaz daɣen. Ad wen-d-hedreɣ vite fait, bac ur d-xeddmeɣ ara un autre sujet spécial, lxalat i yekkaten irgazen. Donc, llant lxalat i yekkaten irgazen, mais ur sent-nsell ara. Acuɣer? Argaz d argaz, yesɛa lhiba. Même tekkat-it tmeṭṭut-is, ur d-ihedder ara. Acuɣer? Déjà d lɛib bac ad d-yini tekkat-iyi tmeṭṭut-iw. U même temps daɣenni, anwa ara t-yamnen belli tameṭṭut tekkat argaz-is? Yiwen ur t-yettamen. Donc, ad d-nuɣal arma d tin n la justice, anda ara s-tini, a tameṭṭut-agi, yekkat-iyi wergaz-iw, imi ara xedmen l'enquête, ad afen ziɣen d tameṭṭut-nni yekkaten argaz-is. C'est pour ça wen-d-nniɣ, l'ennemi n tmeṭṭut, d tameṭṭut. D acu? Pas n'importe quelle tameṭṭut. Tameṭṭut iskiddiben, tameṭṭut ixeddɛen, tameṭṭut i yeṭṭalayen ḥaca lfayda-s kan, lfayda-s kan, ur tuqiɛ ara lmeɛna deg lxalat-nni d ṣṣeḥ-nni i yettwawwaten akkenni. Donc, ha-t-a, sfehmeɣ-awen-d comment ça se passe. Donc, argaz yekkaten tameṭṭut-is, c'est très facile ad tfehmem. Asmi ara yeẓrem kan belli ata yekkat-iken, ad ken-ibeɛɛed merra ɣef wiyaḍ, ça veut dire winna yesɛa un objectif. J'espère, yeɛni, tura deg la vidéo-agi wen-d-xedmeɣ akkagini, ad ken-tɛiwen mliḥ, mliḥ. D'habitude, mec ara xedmeɣ les vidéos, ur wen-d-qqareɣ ara partagit, mais tagini, je voudrais bien tpartajim, acuɣer, parce que la violence conjugale tuɛer mliḥ, mliḥ. Ad wen-d-iniɣ, poser-awen-d la question zgelin, nniɣ-awen-d acu la différence i yellan gar la violence physique d la violence psychologique. Dans la loi française, la violence physique, d imi ara yekkat argaz ad yekkat tameṭṭut-is, neɣ tameṭṭut ad tekkat argaz-is, tinna, elle est punie par la loi. Ça veut dire le juge ad iḥkem soit ɣef urgaz-nni, soit ɣef tmeṭṭut-nni, ad sɛeddin lḥebs, et cetera. Sauf que la violence psychologique, elle n'est pas considérée comme une violence. Ça veut dire, tura kan i tkumaṣi tkeččem. Mi yuɛer la violence physique, tzemreḍ ad tt-id-tpruviḍ, yak, tiṭ d tazegzawt, yedderɣel, ifeddex, yerreẓ deg ufus, et cetera, parce que yettwawet. Mais la violence psychologique, amek i tzemreḍ ad tpruviḍ belli tu as été manipulé psychologiquement, belli lɛebd-nni? C'est pas facile. C'est pour ça ur tekcim ara deg la loi. Mais ad wen-d-iniɣ lḥaǧa, nekkini, personnellement, je préfère la violence physique que la violence psychologique. Acuɣer? Parce que la violence physique, ad tɛeddim deg ubrid, yiwen ad ken-id-iwet s lbunya. Ad teɣlim. Ad tessumim. On va voir l'extrême. Mi ad d-tekkreḍ, ad k-iqerḥ, ad k-iqerḥ anda tkubeḍ akkenni, deg uqerruy-ik ad s-tiniḍ, ayu, hita i d-uɣalen iwten, mi ad d-yaweḍ un moment, anida ad tettuḍ, ad tettuḍ win i k-id-iwten akkenni. Mais la violence psychologique tella tettɣima à vie. Ṭṭal tura dderya, par exemple, i d-yekkren deg uxxam anida baba-tsen neɣ yemma-tsen ḥeqren-ten. Tu vois? Amek? Amek ara txedmeḍ? Ḥayt-is kemmel win ay d-idwer ɣef uqerruy-ik, i k-iqqar, kečč d aɛeggun, kečč d aɣyul, kečč d aɛeggun, kečč d aɣyul, kečč d aɛeggun, kečč d aɣyul. 24 sur 24. Kul ass kan din, kul ass kan din kan. Yiwen wass kan ad testeɛrfeḍ s iman-ik belli kečč d aɛeggun, d aɣyul. Akkagi neɣ xaṭi? C'est bien ça. C'est pour ça i wen-d-qqareɣ tura, ḥadret dderya-nwen. U init-asen toujours, init-asen toujours. Ma tesɛam aqcic neɣ taqcict, qqar-as toujours, je suis fier de toi. Steɛṛfeɣ s yis-m a yelli, steɛṛfeɣ s yis-k a mmi. Malgré yeɣleḍ, c'est pas grave, tɣelṭeḍ dagi, mais lukan d nekki ad xedmeɣ akkagini. Toujours ttcekkiret deg warraw-nwen. Même d iɛeggunen. Ma atan asen-ini, d iɣyal. Ah, laisse tomber. Ki yeqqar Ɛebd Nur, t-idker Rebbi s lxir, Ɛebd Nur Ben Safya. Ini-ak, ameddakel-ik ma yuɣal-ak d aɣyul, ḥader ad trekbeḍ. C'est vrai. Ama yella tufiḍ ameddakel-ik d aɣyul, ur trekkeb ara. Donc, même mmi-twen d aɛeggun ur yessin ara, maɛlic, d kenwi ad t-iɛiwnen. Tefkam-t-id ar ddunit, ad t-tɛiwnem kenwi. Donc, la violence i yellan di temẓi tuɛer mliḥ, mliḥ. Comme toujours, ad wen-d-fkeɣ des devinettes. Parce que le prochain live ara wen-d-xedmeɣ, ad wen-d-hedreɣ justement, ad wen-d-fkeɣ une devinette bac ad wen-d-fkeɣ la prochaine fois. Neẓra belli nesɛa akk imawlan, donc imawlan-nneɣ ilaq ad ten-nḥader, ilaq ad, voilà, ssekren-aɣ-d di temẓi, nekkni ad neddu yid-sen, ḥaca ma d asmi ara mmten, ad yeɛfu Rebbi fell-asen, smeḥt-iyi, ɛyiɣ ciṭuḥ. Imagine tura baba-twen diri-t, ixdem-awen de l'harcèlement psychologique. Parce que deg tmurt ur nessin ara d acu umi qqaren les pervers narcissiques. Donc, vite fait, un pervers narcissique. Narcisse, ça vient de, d isem n yiwen, le roi, iwumi qqaren Narcisse, il est tellement beau, tellement yecbeḥ, kra n tmeṭṭut ara d-iruḥen ar ɣur-s, s-iqqar, awa xaṭi, kemm tcemteḍ, tcemteḍ, tcemteḍ. Yiwen wass yeẓra iman-is akka deg waman akka i yeẓra, yuɣal iɛceq iman-is, tellement yufa-d iman-is yecbeḥ. D'ailleurs, ad wen-d-fkeɣ yiwet lḥaǧa kan, ṭṭalet bien, bien. Widak i yettfilmin akken iman-nsen akka i ixeddmen Snapchat, akkit, et cetera, akkit, et tout, ttfilmin, xeddmen akkit, et cetera. C'est du narcissisme. Aṭas ur yeẓrin ara d acu-t. Ḥemmel iman-is, tik cebḥeɣ, tik cebḥeɣ, xedmeɣ akkit, et cetera. Mais c'est pas tout le monde, hein. Llan bɣan juste ad d-seknen. Mais ça fait partie du narcissisme. Les narcissiques, d wid i iḥemmlen iman-nsen, c'est des égoïstes. Yiwen ma yecbeḥ xir-iw. Ad s-tiniḍ, tu es belle, bien sûr. Ur k-teqqar ara merci. Ad k-tini, ah, wa, comme medden. Ad k-tini, ah, bien sûr, bien sûr, cebḥeɣ, et cetera. Wigi qqaren-asen, c'est des narcissiques. Les pervers, akka i wen-d-nniɣ zgelli, d widak ara yewten, par exemple, wiyaḍ, ad ten-qerḥen, ad ten-feddxen, ad t-iṭṭalay, ad ittaḍsa, ccɣel ma akken ɣaya, deg nneqd-is, u en même temps, jamais ad yesteɛref belli yettwawet. Donc, imagine tura, llan, par exemple, tesɛam baba-twen, c'est un pervers narcissique. Ur ken-ittaǧǧa ara ad tjewǧem, ur ken-ittaǧǧa ara ad teqqimem tranquille, ur wen-d-ittaf toujours les problèmes, ayen i txedmem diri-t, ayen i d-tennam diri-t, akka deg wasmi tellam d imecṭaḥ. Ad d-timɣurem, bien sûr, l'instabilité mentale ur telli ara. Et donc, comment ça se passe? Est-ce que tebbandunim baba-twen bac ad truḥem ad txedmem lḥayat-nwen? Neɣ quand même ad teqqimem d baba-twen, puisque netta i ken-id-issekren? Aṭas ara yi-d-yinin, bien sûr, ad neqqim d baba-tneɣ. Parce que ur tettɛicem ara ayen i ɛacen widak msakit i yettwamanipulin deg wasmi llan d imecṭaḥ s baba-tsen neɣ yemma-tsen. Donc, init-iyi-d kenwi tura, la prochaine, ad wen-d-fkeɣ la réponse, hein, ad wen-d-fkeɣ la réponse. Init-iyi-d kenwi tura, est-ce que ad teqqimem ar baba-twen i yellan c'est un pervers narcissique? Nenna-d, le pervers narcissique d wa. D argaz-nni i yellan akken violent. Init-iyi-d, est-ce que ad tɛicem ar baba-twen, neɣ ad ten-tebbandunim, ad truḥem ad txedmem lḥayat-nwen? Xemmet-as bien bien. La prochaine fois, ncallah, ad wen-d-fkeɣ la réponse. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen merra. Di leɛnaya-nwen, di leɛnaya-nwen, partagit la vidéo-agi, parce que aṭas n lxalat i yettwawaten, ur ẓrint ara amek ara xedment. Donc, ad wen-d-iniɣ juste, tiyita tamenzut, s'il n'est pas justifié. Tiyita tamenzut, il n'est pas justifié. Ad s-tiniḍ, ḥbes. Ḥader ad tkupim le contact d imawlan-nwen, neɣ d leḥbab-nwen, neɣ d imeddukal-nwen. Tella yiwet n lḥaǧa yellan très, très importante. Très importante. Aql-aɣ en 2020. Tella la technologie de la sécurité. Llant les caméras, nesɛa les portables. Argaz, par exemple, ay iruḥen ad iwet tameṭṭut-is, ur d-ittqellib ara ssebba. C'est pas parce que tella ssebba ara tt-iwet. Parce que akersi ɛawden-as amkan, parce que lqahwa ur tesɛi ara sskeṛ, parce que aman icercur, ur yeḥwaǧ ara ssebba bac ad iwet tameṭṭut-is. Donc, argaz ara yewten tameṭṭut-is, neɣ tameṭṭut ara yewten argaz-is, xaṭi. Tzemrem ad tsemḥem, c'est pas grave. Mais ma iɛawed-as une deuxième fois, elle n'est pas justifiée à partir de là. D acu daɣenni, d aḥṣan daɣenni, mi ara argaz, par exemple, iḥemmel mliḥ tameṭṭut-is, à un point anida yili jaloux, ad yuɣal psychique. Win i tt-id-iṭallen acuɣer, win i s-d-ihedṛen acuɣer, d acu i m-d-yenna kan winna, efk-iyi-d aportable-im ad t-ẓreɣ, wihin tihin, wihin tihin. Bon, wagi ad wen-t-id-iniɣ la prochaine fois. Ad wen-d-iniɣ tura tanemmirt-nwen merra, akken ma tellam, leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen, partagit la vidéo-agi, ncallah ma yella kra n winna neɣ tinna i yettwawaten, ahit ad tesfaydi ciṭuḥ deg la vidéo-agi. Donc, nniɣ-awen-d la prochaine fois, ad wen-d-xedmeɣ une vidéo f les parents i yellan pervers narcissiques. Akka, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen merra, à la prochaine, ncallah.